Амматааҕы эдэр натуралистар станциялара сыллата үтүө үгэскэ кубулуйбут Саҥа дьыллааҕы бэйэ оҥоһуктар күрэҕин ыытар. Оҕолор айар дьоҕурдарын сайыннарар сыаллаах куонкуруска улуус оскуолаларыттан барыта 260 үлэ киирдэ. Эдэр натуралистар станциялара оҕолору айылҕаны кытта алтыһарга, көтөрү-сүүрэри, үүнээйини көрөргө-истэргэ үөрэтэрин таһынан араас тематическай кылаас чааһын күрэҕи ыытар. Биир оннук бэлиэ тэрээһин Саҥа дьыллааҕы Тымныы оҕонньор алыптаах дойдута диэн улуустааҕы экологическай хайысхалаах күрэхтэһии буолар. Быйыл алта хайысханан элбэх кыттааччыны түмтэ. Оҕолор араас матырыйаалтан харыйаны, дьыл бэлиэтин, харыйа оонньуурун, гирлянданы айан-тутан таһаардылар. Маны тэҥэ куонкуруска кыттыбыт үлэлэринэн быыстапка тэрийдилэр. Алта номинациянан үлэлэр киирээччилэр гирляндалар, игрушкалар, елкалар индия курдукка. Онно былаана быйыл атын туохпут диэн бу «Ностальгия из прошлого» диэн номинацияны киллэрбиппит. Онно быйыл аҕыйах үлэ киирдэ гынан баран иһин үчүгэй үлэлэр киирбиттэрэ. Каникуллар бириэмэлэригэр оҕолорго выставкалар буоллулар, контактный туох зоопарка үлэлээтэ, фотозоналар бааллар этэ. Онно былаана 360 оҕо сырытта.